Dans cette vidéo, nous allons voir la reproduction asexuée. Il existe deux types de reproduction, la reproduction dite sexuée, qui fait intervenir des entérozoïdes et des osphères, et une reproduction en dite asexuée avec un A privatif qui nous indique que la reproduction dans ce cas se fera sans entérozoïdes et sans osphères, c'est-à-dire sans cellules reproductrices. Aujourd'hui, nous allons voir cette reproduction asexuée chez les végétaux, c'est-à-dire la multiplication végétative. Et les spermaphites se multiplient à l'aide de la reproduction sexuée, mais dans le chapitre 3, ils peuvent également se reproduire naturellement sans l'intervention de cellules sexuelles, c'est-à-dire de manière asexuée. Ce mode de reproduction s'appelle la multiplication végétative. Dans cette image, on constate une plante mère au milieu, dans plusieurs plantes filles. En problématique, en quoi consiste la multiplication végétative et comment s'effectue-t-elle? Quelles sont ses applications et quel est son intérêt dans le domaine agricole? Plusieurs possibilités de la multiplication végétative naturelle، mais quand on la multiplication végétative أي تكاثر إنباتي أي نباتات كيتكاثروا طبيعيا بدون تدخل الإنسان. أول possibilité هي لو tubercule. قبل ما نشرح هاد لو tubercule كتعرفوا بأن لاباراي فيجيتاتيف عند النبتة كتكون 3 parties les racines, la tige et les feuilles. C'est clair. هاد لو tubercule اشنا هو في الحقيقة بحال لي بوم دو تير بحال لي نافيت. C'est clair. كيكون عندي لي راسين كيبداو كيابسوربيو في لا سيف brut اللي كيكون هو لو بلوس لي سيل مينيرو اللي كيطلعوا باغ او اشميني باغ لو كزيلام. هادوك لو سيل مينيرال تيطلعوا عند لي فوي اش كيبداو كيديروا لا فوتوسانتيز. هادوك لي فوي ملي كيبداو يديروا لا فوتوسانتيز غيكونوا ليا لا سيف الابوري اللي هي لا ماتيير اورغانيك. هاديك لا ماتيير اورغانيك غتبقى تحرك في لي فوي وتنزل في لا تيج. غادا تجمع وغتعطيني بواحد بحال واحد لا ماس غادا تجمع ديال هذيك لا ماتيير اورغانيك. ملي غتجمع هذيك لا ماتيير اورغانيك في la tige غتكون ليا لو tubercule اللي كنسموه حنا بالعربيه ديالنا. اذا لو tubercule هي عباره على واحد لا تيج عامره بلا ماتيير اورغانيك. دونك لو tubercule كوم لو بوم دو تير اش غنعتبروه ان اورغان اللي هو شنو هاد الاورغان اللي هو لا تيج. ايت ان اورغان دو ريزيرف نوتريتيف سوتيرين اي واحد العضو اللي هو ديال الادخار الغذائي تحت الارض بحيث كي شفنا عند لو ريزون. اذا بحال هاد المره بحال لو ريزون هو كيكون داخل لا تيج سوتيرين، هادي ايضا غتكون عندي واحد لا تيج سوتيرين داخله في الارض وكتاكومولي تدير لي لاكومولاسيون ديال لا ماتيير اورغانيك، وبالتالي اش غنكون عندي فورمي باغ ان رونفلومون دو لا تيج، يعني ان هادوك لي ماتيير اورغانيك غيبداو كيتجمعوا غيعطيون واحد لو رونفلومون واحد الانتفاخ او نيفو ديال لا تيج. il porte les bourgeons وبالتالي غتبان لكم هنا شوف معايا غيبان لكم بان بطاطا وحده اللي هي بحال هنا شفت معايا بطاطا وحده فيها تقيبات. هاد التقيبات اللي كيكونوا في البطاطا هنا لي بوم دو تير كنسميوهم بلي بورجون ولا دي زيو. هادوك لي بورجون ولا لي زيو كل بورجون من هادوك لي زيو غيخرج ليا منه بطاطا وحده اخرى. دونك الا خليتهم افيك ان اكس لابس دو طون خليتهم بزاف لو سول غيعطيوني دي بليزيور بوم دو تير. سي كلير. اذا regardez bien دونك قلنا بان لو tubercule هو واحد لورغان دو ريزيرف نوتريتيف سوتيرين اي ان واحد العضي اللي هو عباره على واحد لا تيج رامبلي او رونفلي بيان دون لا تيج اللي كتكون بوسيد لا ماتيير اورغانيك و il porte des bourgeons اللي ما كيبانوا لكم بحال هذوك لي زيو دوك النقيطات اللي كيكونوا في البوم دو تير وهما اللي غادي يوليو عندي بليزيور بوم دو تير. اذا كل بوم دو تير وحده غتعطيني بليزيور بوم دو تير سون انترفونسيون دي سيلول سيكسويل كي سو ديفلوب à la germination اللي غادي تنبت ليا البطاطا pour donner de nouvelles plantes. اذا هنا لاحظتوا معايا ما عنديش لا reproduction sexuée juste d'une façon ولا واحد لو مود de la multiplication végétative d'une façon asexuée لقيت une pomme de terre تاتني plusieurs pommes de terre. C'est clair. Donc, elle dit la première possibilité. La deuxième possibilité, il y a le bulbe. Regardez bien. Et le bulbe, il est le bulbe, bhal l'oignon, bhal l'ail,
اوسي ملي كتشوف معايا البصله كندخلوها في التربه هنا. اش كيوقع البصله غيكون عندها واحد لورغانيزاسيون بيان ديستانغي اللي غنشوفوها دابا. اش كيبان لكم فيها بان في الاول كيكون عندي دوك لي زيكاي سيش في الخارج ولي زيكاي شارنو وكيكون في الوسط دي بورجون. هاد لي بورجون فين كيكونوا في لا تيج تري كورت سي كلير. هاد لي بورجون غيبداو كيكبروا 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 وكل بورجون من هادو ديال لونيون غيعطوني دي زوتر زونيون دونك بزاف منها. وبالتالي اش غنعتبروا بان هاد البصله كل هاد لونيون اوسي ان اورغان دو ريزيرف نوتريتيف اللي هو عباره على ايضا واحد لا تيج اللي هي بيان رونفلي و بيان رempli par les matières organiques soit dans les tiges, soit dans la base de la tige. Le bulbe, هاد المرة porte واحد le bourgeon central. في الداخل كيكون عندي le bourgeon, c'est-à-dire le bourgeon كيكونوا central. ماشي بحال ديال les pommes de terre كيكونوا divers على حسب البطاطا كاملة. Donc أيضا qui se développe pour donner aussi une nouvelle plante. La troisième possibilité هي le rhizome. Le rhizome déjà درسناه عند le polypode. إذا aussi نعطيكم نفس المثال ديال le polypode. Le polypode est une fougère qui possède une tige souterraine عقلتو عليها اللي سميناها le rhizome. وهذاك le rhizome غادي كيكبر grâce à quoi? Grâce à la multiplication végétative ou les سميناها la façon ديال le mécanisme de la mitose qui s'étale horizontalement. كل cellule غتعطيني 2 كل 2 غيعطوني 4 كل 4 غيعطوني 8 وحنا غاديين في l'étalement وبالتالي غادي كيطوى اللي هو كتوقع لونغاسيون ديال هذاك le rhizome horizontalement dans le sol. Et sur toute sa longueur se forment des racines اللي سميناهم les racines adventives اللي كيكونوا عندي en bas وبالتالي غادي نلقاو nouvelle pousse aérienne اللي غيخرجوا منهم هذوك les feuilles اللي سميناهم les frondes. Est-ce que c'est clair? واضح؟ إذا عندي دابا لحد الآن وريتكم 3 possibilités de la multiplication végétative. الأولى هي le tubercule grâce les bourgeons اللي كيكونوا se forment des yeux في le tubercule grâce à des bourgeons terminales اللي كيكونوا في le bulbe et grâce aussi les bourgeons اللي كيكونوا في le rhizome وكيديروا l'élongation ديال le rhizome وكيخرجوا من هذاك le rhizome des frondes اللي هما les feuilles multilobées. C'est clair? La même chose, on compte des questions en se basant sur les données de ce document, les 3 figures, indiquer les organes qui interviennent dans les différents modes de la multiplication végétative. Comme des réponses, les végétaux se reproduisent asexuellement, donnant des plantules qui ressemblent à la plante mère. Et là, quand on dit pomme de terre, les plantes firées comme pommes de terre, quand on y aurait les autres oignons. Donc, on peut toujours garder le même patrimoine génétique. C'est clair? C'est la multiplication végétative qui peut être faite par des tiges, des racines ou des feuilles. يعني على حسب la partie اللي فيها les bourgeons. Et qui peuvent se transformer en organes de réserve comme les tubercules, comme les bulbes et comme les rhizomes. Ces structures végétatives possèdent des bourgeons et qui leur permet une multiplication végétative naturelle. Végétative, c'est le stolon. Chez la fougère, l'Igodium, شوفوا معايا مزيان اللي هما كيكونوا تنسموهم بلي فروند ولا les feuilles multilobées s'allongent énormément pour former des stolons. لاحظوا معايا هنا هاد les feuilles multilobées كيوقع ليهم واحد لالونجمون اللي باش يكونوا عندي هاد لي ستولون اللي هما غاديو كيتمددوا. لاحظتوا معايا وهداك التمدد كنسميوه بلو ستولون. هاد لو ستولون ملي كيدخل لو سول اش كيوقع عندي اون فوا او سول سي ستولون بو فورمي دي نوفيل بلانتول يعني كيوقع لي لونغاسينمون او كيعطيوني دي نوفيل بلانت. Même truc, le fraisier se reproduit grâce à des stolons longs, tiges fines aériennes sans vraies feuilles. يعني une plante هنا هاد لي tiges اللي هما كيكونوا aériens إلا كانوا رقاق غيرتاحوا على لو سول غيدخلوا في وسط من لو سول غيبداو absorber la sève brute وغيعطيوني دي nouvelles plantules identiques à la plante mère. La même chose ou qui connaît toujours les plantes identiques de même patrimoine génétique.
La même question, donc la réponse à Jangolo, la multiplication végétative qui peut être faite par Admara des feuilles, les kéwkatouni des stolons, ou là les tiges aériennes, les stolons, qui sont des organes aériens dont le contact avec le sol permet l'enracinement, c'est-à-dire l'apparition des racines, et le développement d'une nouvelle plante identique à la plante mère. Autre possibilité de la multiplication végétative les bulbi, les bulbi, et dans chez la fougère, l'asplenium bulbiforme, quelque chose معايا هنا. هاد l'arc اش كيكون عندي donc forme sur les feuilles au niveau ديال les sporanges كتعقلوا بان نوريكم هنا في الشيما على la face inférieure كيكونوا عندي des sorts هادوك les sorts كيكونوا عامرين بلي sporanges كل sporange من هاد les feuilles multilobées غيخرجوا عندي دي nouvelles plantules c'est clair هاد la partie اللي كتكون عندي كنسموها du bulbi qui se donne des nouvelles plantules. Autre façon, les propagules, les propagules chez les mousses, les bryophytes, au sommet de la tige, la tige, se forme un capitule, le capitule constitué par de petits massifs cellulaires. L'ensemble des cellules, les propagules. Ces derniers se détachent des capitules et donnent chacun un nouvel individu identique à la plante mère. Et donc, en général, les bulbis et les propagules qui sont les organes capables de régénérer de nouvelles plantes. Les bourgeons sont les responsables des différents modes de multiplication végétative. Les bourgeons, il est le niveau des yeux, qui de nouveaux tubercules. Les bourgeons qui sont centrales, qui ont des bulbes. Les bourgeons, les racines qui ont les rhizomes. Les bourgeons au niveau du tige qui ont les stolons, etc. D'abord, on voit les bourgeons. إلا غادي ندير لهم واحد لي كوب هيستولوجيك يعني واحد المقطع نسيجي intervenant donc في هاد la multiplication végétative et donc غنشوفوا les structures histologiques intervenant dans la multiplication végétative. إذن البنيات النسيجية المتدخلة في التكاثر الإنباتي. Le document 1 montre une coupe de bourgeons donc ناخذ المقطع au niveau ديال لي bourgeons فين في l'apex أي النهاية ديال الجدر والنهاية ديال واحد لو غامو qui présente les organes végétaux assurant la multiplication végétative. لاحظوا معايا هنا au niveau ديال les racines donc شوف معايا بلي بوينتا هاد les racines اللي كيكونوا عندي في la partie terminale كنسموها la coiffe و la partie اليمنى كنسموهم les méristèmes. وهاد les méristèmes غنسميو واحد النسيج ديال الخلايا واحد تيسو سيلولار اللي غيكون انديفيرونسيي باقي ما كيعطينيش واش غيدخل في هاد العضي او العضي الاخر c'est-à-dire في les organes ou qui spécialisé dans la croissance des plantes. C'est clair? Grâce bien sûr à la multiplication des cellules par mitose. Il y a une cellule qui ou deux, qui ou quatre, ou qui les cellules la multiplication, ou qui y la mitose, ou qui l'élongation radie, ou qui étoile, ou qui كل la cellule عطاتني جوج ou radie, ou qui زاد le volume ou le long ديال le méristème. إذا كل لاحظت معايا هنا كل bourgeon غيكونوا فيه دي ميريستيم و au niveau ديال لي راسين لقيت لتحت عندي كواف فوق منه كاين عندي لي ميريستيم ابيكال راسينا. غنشوف au niveau ديال لي غامو شوف معايا مزيان هنا غيكونوا عندي لي فيتور فو اللي غيخرجوا وهاد الجناب كنسميوهم لي ميريستيم اكسيلار يعني بحال الابط هو الاكسيلار سكلا وهذا غنسميو لو ميريستيم ابيكال اي النهائي. متفقين؟ D'après la question, on a décrire l'aspect de ces organes. La multiplication végétative exige la présence d'un bourgeon. Les bourgeons qui a tenu le mode de multiplication végétative. Ce dernier, c'est-à-dire les bourgeons, se constitue d'un méristème. C'est clair qui est un tissu اللي هو عباره على واحد النسيج من الخلايا مكون من عده خلايا انديفيرونسي باقي ما حددتش الصفه ديالها كيفاش غتخرج spécialisé dans la croissance des plantes grâce à la multiplication des cellules et leur différenciation. Et dans الدور ديالها هو
la croissance des plantes. وبالتالي on distingue deux types de méristèmes selon leur rôle. Il y a deux types, les méristèmes primaires et les méristèmes secondaires. Les méristèmes primaires spécialisés dans la croissance en longueur et les méristèmes secondaires qui sont spécialisés dans la croissance en épaisseur et principalement les méristèmes primaires qui sont principalement l'apex des racines, l'apex des tiges, l'apex est nihayat, mais quand on l'apex c'est nihayat ou le qimmat ديالها. Donc, les rameaux et au niveau des bourgeons axillaires. Les méristèmes secondaires principalement qui connaissent les troncs d'arbres qu'on trouve seulement donc les strates déjà la stratification verticale, les strates arbustives et arborescentes. ناخد معكم toujours واحد la partie ديال les racines. غنشوفوا en bas les coiffes et en haut كاين les méristèmes. غندير les grossissements par l'observation au microscope optique. ملي غندير l'observation au microscope optique غيبانوا عندي les cellules هنا على هذا الشكل وغيكونوا هاد les cellules عندهم plusieurs formes وحنا ديجا درسناهم وسمينا بان هاد les cellules كيتسموا les cellules végétales حيت عندهم la paroi squelettique وكيكون داير بها la membrane plasmique et le cytoplasme et le noyau et le nucléole اللي كيكون داخل والداخل ديال le noyau كيكونوا les chromosomes. وديجا شرحت لكم في la reproduction sexuée كل chromosome formé de deux chromatides والداخل كيتسمى le centromère. Le centromère الداخل donc كاين chromosome في deux chromatides et centromère. هنا ملي غتجيو تشوفوا معايا la cellule ملي كتكون ما غتنقسمش ما غتعطينيش دو سيلول كتكون في واحد ليطا كنسموها بالانترفاز اي ان لا سيلول ناعسه راقده كترتاح باش تدخل فاش في لاميتوز في الانقسام. وبالتالي هاد لا سيلول ملي كانت راقده عندها لا باروا سكوليتيك اللي كيبان لكم هنا لا ممبران بلازميك اي لو سيتوبلازم اي كيكون عندي لو نوايو. في لو نوايو كتكون واحد الماده غنشوفوها في لو دوزيام باك ان شاء الله. ابري هنا غنشوفكم لي زيتاب ديال la mitose. Donc هاد لو نوايو هاد الداخل هاد لا ماتيير اللي غادي نسموها ابري بلا كروماتين غتحول لدي كروموزوم وكل كروموزوم اللي فورمي دو دو chromatides. Après l'étape الثانية غادي نلاحظوا بان هاد لي كروموزوم s'alignent le long de l'équateur de la cellule باش يعطوني واحد لا بلاك ايكواتوريال اللي كنسموها بلا بلاك ايكواتوريال. عقلوا عليها مزيان. ابري كل كروموزوم غيوقع ليه لو كليفاج باش كل كروموزوم يعطيني كروموزوم افيك ان سول كروماتيد. اي انفان كيظهر عندي واحد لا باروا اللي هو سكوليتيك اللي هو غيعطيني دو سيلول في اللي كتشوفوهم كل سيلول فيها واحد لو كروموزوم افيك ان سول كروماتيد. إذن en général هاد لو ديابو كامل غنعاودو ندرسو ان شاء الله في الدوزيام باك. اللي مهم انا عندي دابا الله يرضي عليكم تعقلوا عليه ان او نيفو دو ميريستيم عندي دي سيلول وهاد لي سيلول كيديرو عندي دي ديفيزيون سيلولار اللي سميتو بلا ميتوز. ملي كيكونوا هاد لي سيلول ما دايرين لا ديفيزيون لا والو كنقولوا بانهم اون انترفاس اي انهم راقده ما كيديروا لا ديفيزيون لا والو. ملي كيبغيو يدخلوا في لا ديفيزيون كيديروا لا بروفاز وكيكونوا عندي دي كروموزوم افيك دو كروماتيد. ملي هادوك لي chromosomes avec deux chromatides s'alignent le long de l'équateur de la cellule qui est formé lié à la plaque équatoriale. Après, donc les chromosomes avec deux chromatides qui ont le clivage au niveau du centromère les كنكيجمعهم وكيعطوني هنا اش كنسمي كروموزوم افيك ان سول كروماتيد وكنسمي الظاهره ان كل كروموزوم مشى لواحد الجهه بلاسونسيون بولار يعني بحال لاسانسور وحده مشات لهاد الجهه وحده مشات للجهه الاخرى. اي اون فان دو كونت لو فاز اللي تعطيني اون جينيرال دو سيلول في ايدونتيك على سيلول مير في لو نومبر ديال لي كروموزوم. حتى انا كان كروموزوم افيك دو كروماتيد انا عندي كروموزوم افيك ان سول كروماتيد وهذا الشيء ديجا شرحته معكم في لو مود دو لا ريبرودكسيون mécanisme de la multiplication végétative qui est la mitose. لاحظوا معايا هنا عندي اون سيلول فيجيتال. هذاك الشيء الاخر كل اللي ما عندكمش مهم ما غاديش نطرق ليه دابا غنخليه لكم دوزيام باك. Ici le plus important باش نقول عندي la première phase ديال la mitose هي la prophase كنشوف انا لي كروموزوم خاصهم يكونوا عندي avec deux chromatides. إذا regardez bien avec le pointeur كون كيبان عندكم هنا le chromosome avec deux chromatides associés avec un centromère.
ملي كنجي كنشوف هاد لو كروموزوم بحال هذا وهذا بحال هذا، اذا عندي دي كروموزوم اومولوج. ملي كيكونوا عندي لي كروموزوم اومولوج سيتادير غادي نقول عندي دو زين، وملي غادي نحسب لو نومبر دو كروموزوم غنحسبهم بلي سونترومير. اذا هادشي كله شفت معكم في لا ريبرودكسيون سيكسويل. اذا عندي 1 2 3 et 4 وعندي دو زين علاش عندي لي كروموزوم اومولوج، سيتادير عندي دو زين ايكال 4. ملي كنلقى لا فورمول كروموزوميك ici 2n égale 4 كنعاود كنجي كنشوف من بعد هاد لا بروفاز هاد لي كروموزوم كلهم vont s'aligner le long de l'équateur، يعني باش يكونوا عندي لا بلاك ايكواتوريال. ملي كيتحط هادو لي كروموزوم كلهم في ليكواتور دو لا سيلول بور فورمي اون بلاك ايكواتوريال، اش كيوقع في لانافاز. من بعد لا ميتافاز دخلنا في لانافاز ولاحظت ان هنا كيوقع عندي لو كليفاج ديال لو سونترومير. ملي كيوقع عندي لو كليفاج ديال لو سونترومير هادوك لو كروموزوم كي فورمي بار دو كروماتيد غيولي عندي كروموزوم افيك ان سول كروماتيد. سي كلا ابخي هنا هاد لي دو بارتي دونك كنسمي هنا وقعت عندي لاسونسيون بولار ان صعدو عندي هاد لي كروموزوم وهادو هبطو عندي لتحت. من بعد غيوقع ان هاد لي دو بارتي كروموزوميك اللي الفوق والتحت غتكون عندي دو سيلول في وغيتسيباراو بواحد لا باروا اللي غنكون سكوليتيك. سي كلار وغنشوفو لي زيتاب ديالو بلوس دو ديتاي اون دوزيام باك ان شاء الله. Pour la question 1, donnez la formule chromosomique de cette cellule végétale. C'est normal, يلا قلناها غتكون la formule chromosomique 2n égale 4. Puis la question 2, citer les caractéristiques de chaque phase de la mitose d'une cellule végétale. On a déjà une phase 4, la prophase, la métaphase, l'anaphase et la télophase. La prophase, l'apparition de 4 chromosomes avec 2 chromatides. La métaphase, l'alignement des chromosomes sur le plan équatorial de la cellule pour former la partie les chromosomes la plaque équatoriale. Puis l'anaphase, le clivage du centromère et la séparation des chromatides de chaque chromosome. Et donc, le chromosome est formé par un seul chromatide. Et puis, la migration des chromatides vers les pôles des cellules. Le pôle de la cellule, c'est l'ascension polaire. L'ascenseur, la partie qui et puis le télophase, récolter la formation de deux cellules filles, ou je récolter les cellules filles 1, 2, 3, 4. Je vais comme dit, je le chromosome, le centromère. Je vais récolter un chromosome, 4 chromosomes, le chromosome formé de 2 chromatides, on a le chromosome formé d'un seul chromatide. Et donc, récolter chacun a un chromatide. Au bitali, récolter la cellule fille 2n égale 4, ou à dire récolter 2n égale 4. Les 2n, les chromosomes, les chromosomes homologues. Et 2n égale 4, 2n égale 4. Et en conclusion, la mitose, il garde la formule chromosomique, c'est-à-dire 2n 4, ou le prend 2n égale 4, 2n égale 4. Et par définition de la mitose est une division cellulaire, est une multiplication cellulaire où une cellule mère donne 2 cellules filles identiques. C'est une reproduction conformée et un tawalud mutabiq. La cellule mère qui a 2 cellules filles. ولاحظ بأن la mitose comprend 4 phases: la prophase, la métaphase, l'anaphase et la télophase. وهادشي اللي يمكن نشوف معكم هاد السنة في l'année deuxième bac إن شاء الله غنشوف معكم plus de détails على la mitose. Intervenant dans la multiplication végétative, c'est-à-dire la croissance des plantes, on mesure l'élongation de portions d'une jeune tige de soja placée dans un milieu liquide aéré. C'est-à-dire, l'élongation يتمدد او زياده في الطول ديال واحد لا بورسيون واحد القطعه ديال لي جون تيج ديال السوجا وضعناها في واحد لو ميليو ليكيد ايري يعني رامبلي دوكسيجين اي رونوفلي افيك او سون لوكسين. وبالتالي هاد لوكسين خاصكم تعقلوا عليه مزيان حيت مهم بزاف. هو واحد l'hormone végétal synthétisé donc qui est au niveau des bourgeons, c'est-à-dire là les plantes هما اللي كينتجوه فقط. اذا هاد l'auxine واحد l'hormone végétal synthétisé par les bourgeons au niveau des plantes.
Le résultat de cette expérience est présenté dans la figure 1. Et après, la figure 2 montre l'influence de la concentration des tissus en oxyne sur l'élongation et les différents organes d'une plante. لاحظوا معايا في la figure 1 اش كتلاحظوا عندي في l'axe ديال les abscisses le temps ou l'axe ديال les ordonnées عندي l'élongation وعندي les deux courbes avec oxyne et sans oxyne qui me le témoin, c'est-à-dire sans normal. Voilà. Et donc, qu'est-ce que je constate ici? Qu'est-ce que je constate? La plus facile, donc la question, en s'appuyant sur les données de la figure 1 et 2, déduire l'effet d'oxyne sur les plantes et la relation entre la concentration de cette hormone et son effet sur les organes intervenant dans la multiplication végétative. إذا اش لاحظتوا نتوما معايا هنا؟ إذا لاحظوا معايا بالبوينتور اللي عطيت لكم مزيان. هنا اش كتلاحظوا في الأول؟ إذا سون أوكسين، إذا ما كيكونش عندي هذاك الهرمون ديال الأوكسين، لونغاسيون كتبقى توجور فابل اي نيجليجابل. مي ملي كنزيد هاد الأوكسين افيك واحد لو طون ديال لاتونس كيكون بلو بريف، اش كنلاحظ أن لي لونغاسيون ديال لي راسين غادية وكتكبر، سيتادير اش غنقول بان l'oxyne ضروري la croissance ديال لي بلانت. اذا في l'analyse ديال la figure 1 on observe واش كنلاحظوا toujours en présence d'oxyne on observe une augmentation importante et infinie de l'élongation par rapport à le témoin les son oxyne. Mais le 2, le 2 عطاوني l'influence de la concentration ديال les tissus. Et d'abord l'axe ديال les abscisses ou ديال les ordonnées. L'axe X اشنو فيه la concentration ديال les oxydes 10 puissance moins 11 وحنا غاديين en augmentant la quantité ديال هاد l'oxyne. Ou aussi, on a dit le moins vers le plus diel l'élongation. Qu'est-ce qu'on constate? On a dit que la quantité faible de l'oxyne, ziyada la longueur de les racines. Ni que la quantité de l'oxyne, la diminution de la longueur de les racines. Et donc, ni que la quantité faible de l'oxyne, une stimulation, c'est-à-dire les racines qui zétol dialogue, on dit que la quantité ديال الأكسين كتوقع عندي une inhibition c'est-à-dire الكبح. واضح كيتكبح بحال كيتفرانا داك النمو ماشي جوست عند لي راسين اوسي عند لي بورجون. لاحظتوا معايا ملي كانت هاد لا كونتيتي قليله غير زادت شويه لا كونتيتي وقعت عندي لينيبيسيون. اوسي بور لي تيج ملي كانت عندي هاد لا كونتيتي فيبل غير زدت عليها شويه هنا دونك بقات لا كونتيتي. اذا هاد الحد من لهنا هو لا كونتيتي مينيمال اللي كيطلبوا عندي لي تيج. مي الا كانت عندي هاد لا كونتيتي تزاد تاني كتر تيوقع عندي لينيبيسيون وكيبداو لي راسين في لا ديمينيسيون. واضح؟ علاش غتقولوا لي وقع هاد الخلط؟ حنا نشرحو هنا. لوكسين ا فaible concentration stimule اي انه تيهيج l'élongation racinaire et lorsque cette concentration augmente elle inhibe كيكبح rapidement cette élongation et stimule en même temps لاحظتوا معايا كي stimule en même temps les tissus aériens بحال les bourgeons et les tiges. وبما انه هاد لوكسين كيدير لا سيكريسيون ديالهم لي bourgeons donc les bourgeons غيكون عندهم la quantité plus élevée اللي غيعطيوها لي تيج عاد غتوصل لي راسين. وديال الحكمه الالهيه ديال الله سبحانه وتعالى كل حاجه كيخلقها بمقدار معين وبالحاجه مضبوطه. لهذا الله خلق لي فوي ولي بورجون ديال لي راسين اللي كيكونوا عندي لتحت. مي انا كنتكلم على لي بورجون اللي كيكونوا او نيفو دي فوي اللي كيكونوا في اعلى. دونك سي بور سا في لي فوي كتكون لا كونسونطراسيون بلوز élevée ديال لي زوكسين. و c'est pour ça qu'elle trouve toujours la partie supérieure qu'elle trouve les bourgeons clairs ou les tiges qu'elle trouve les bourgeons clairs ou en bas qu'elle trouve أيضا les racines les bourgeons qui connaissent clairs بزاف اللي كيعطوني هاد la concentration la plus faible. En conclusion, اشنو قلنا ان l'oxyne contrôle la croissance ديال la plante. اذا الا كان بواحد la quantité faible كيدير la stimulation كان بواحد la quantité élevée كيدير l'inhibition. L'oxyne assure aussi la différenciation donc يحول لي واحد لو تيسو اللي هو نورمال لواحد l'organe bien déterminé هي la différenciation كي شرحتها لكم سابقا. Des cellules permettant ainsi l'apparition ديال les différents organes de la plante et en fin de compte les organes végétaux intervenant dans la multiplication végétative permettant sous l'effet de l'oxyne la formation de nouvelles plantes entières. وبالتالي غادي نجيو نشوفوا بان هاد l'oxyne كيعطيني de nouvelles plantes par la multiplication végétative. Et bonne chance.